Wati jorao sak seler mani hekeba thangto gya hinto gya ang mani bai borok lelao hekeba kaham chao kaham tonglayo phiaba sini samung tangsanai lukorokle salsab dua kheno kebangma jengjal ajayo abagei wati panti phano kothu go muya phai lama kinaro tubai phalnani abono samung laisune borok tongthung koreithung abono salbrumni nukhung palainani kaisa lama ai ninyo mangpli kase pheka dolai hangkorni bising kalainai katalot ma amchayo bahaino bukhuk monimala deborma nukhungni birman kagyano bokhrogo rojoi aboni sakao tai muya tai bolongni mukiting thakiting rojoi phalpainani phaijak nukha santir bazar hatio nukhung cholia bagai wati satung phano nogo bathanani lasibo lasiabo samung khainani bohok thaisani bagai hinai phalai tongphaimani monimala deborma wansuk thengkha borok bosok tek tokhe muya phaitu bolongni je phaine bono sio pheba borni yakni paijane rok baksaba maya nangjago baksaba dam khayo bebagno rojoi dong borok O bai nong bode muya phal nini para boro nin sini mung tamo bumong o nung katalot mawona no ge nungoro muya phalman busuk din kakha 10-15 বছর কাকা norok muya mangde phal dong norok no to nugoro muya phalmani belai no khairok susu khlai muya phaloi tong wati sek harpe gana roga achugoi inge norok buini buk dugan busakang roga muya achugoi phalka inge norok no kutudi ro hide hin iya lama naru de sung mo kas lamor amana mani khana na moya sate phal এক সাইড কে ফালই নাই ন এমনি তো কোনো হিয়া না গে নরং নিব গতে জায়গা কা হামরো করিদা আসুগৈ ফালদি ফালজাং নাই আম হেরক জাগা ro koroide করিং গতি কে ফালমা তংদা না দ হামবাই দ বাই বাই নং বো আম চাইনি বো পারানি কাটালুত মা বো ব্লক বাই খব জাগব salama সালামা নং তিনি ওবো শান্তির বাজার মুয়া ফালই দङ না গে ও মুয়া রং নং বুসুক রকে ফাল 40 টাকা ভালো yang kita naik kok sadi 40 টাকা 50 টাকা phalo ke o je nong muya to mane asu kubang ma nong tini phade phal mano joto halbai me kun dinat lang ma thangu ke tabuk to nokhabo somnani nokhabo somphaiga ke nong jodi watui no tamung phai rike ke o muyan nong phalbai hangke tam khainai asu kosto kai nong bolongo thangoi muya phai tumani nagot lang ta kam khaina ba baksa kai je khapti phalai ke nogot langnani gari para nanglak dabo nango busuk rong nang gari para nango tini 100 টাকা 100 টাকা ফাইপুরো 100 টাকা থাংপুরো 100 টাকা tampura 100 টাকা Gen norong hai ki tamung no phalmaya nogot lang oi ki filit lang kai norong ni pu sokno ba usogyo inge muya tamung no phal kai inge salo busuk ra hajira klai beshi kalai ya 500 600 kun din inge amo bai norong ni nog nu khong choli choli ya bono Tei nog mung sama ya mo suma khaber mama ya bahaja tei nog nu khong te tam samu khai puta sama muya simino bisi burum dam hai ki muya phal noro muya ni somoyo khai nini logi songkai tam khaisa puta khaya kota muya phalayo bukung ni ke muya phal jago ta na nog nu khongo chugya ni bagoi muya ma phal jago abo bo hati bo bazar mo Santir bazar tini norong nu khao jaga lama gana o jaga bo hamya har pek o gana o norong muya phalai tongo norong ni bagoi te alada set hinai tangoi rijagya da ge wati pamti phayo jodi jaga hamya nong tongkhai norong boro asugoi phalaisa ora na atu ba kosta kai phalo da asu jaga hamya o obari ken phalai to baini sinimo ani mong da